Vasudhaiv Kutumbakam, The whole world is one family. Before coming to Ukraine, I was in Belarus. And when I got to know that I am going to Ukraine, I realized that Bütün dünya bir ailedir. Men Ukrainağa kelgenimden evel, men Aqrusiyede çalışa edim. Menim ekinci vazifem Ukrainada olacağına bilgende, birazdan İndiya içün daa müim olğan dünya qısımını ketkenimni tüşündim. Mında yüksek tasil alğan adamlardır. İlim, haber vastaları yahşı inkişaf etilgenler. Bundan da ğayrı, İndiya mında faal sürette inkişafını körsete. Menim vazifem er vaqıt bizim ülkerimiz arasında iqtisadiy işdeşligini qurmaqtır. Çünki zemaneviy dünyada tek mahsullı iqtisadiy kooperatsiyası, alış-verişte, işdeşlikte, yatırımda, siyasiy saada añlaşuv hucur ola. Menimce, farmatsevtik saada Ukraina İndiya ile işdeşlikte elverişligini ala bile. Eger Ukraina İndiyadan 100 dollar turğan ilâclarını yatırım etse, eñ azdan 200 dollar qıta. Çünki Avropadan ya da Amerikadan kelgen ayını ilâclar 300 dollar tura. Bunnen aytmağa isteyim ki, uzaq İndiyanen işdeşlik ola bile. Qomşu memleketlernen kibi degil, elbette. Amma Ukraina içün elverişli olğan saalar bar. For further development of Ukraine. Nearly 30% of Indians are as rich as Europeans or Americans. İnduslarınıñ 30 fayızı avropalılar ya da amerikanlılar kibi zenginler. Olar çoq para masraf eteler ve onı büyük memnüniyetnen seyaat etkende yapalar. Ya induslarınıñ 30 fayızı, 72 million adamdır. Eger indiyalı turistleriniñ bir yüzü Ukrainağa kelse bile, siziñ ülkeñiz yılda 37 turistni alacaq. O pek adiy riziyettir. Olarnıñ er biri 1000 dollar masraf etse, Ukraina tek turistik hızmetinde 37 million dollar qazanacaq. 37,500 tourists. If each tourist spends $1,000, then Ukraine will get $37.5 million only from Indian tourists. I have found Kyiv to be a very nice city. It gives a very Men Kiyevni pek begenem. O ayrette qaldıra ve mimarcılıqta avropalı kibi körüne. Men cayav yürgende öz eviminen yanında yerlerini tedqiq etmege sevem. Raatlıq künlerde men ertece turam, biraz yoganen oğraşam ve ava güzel olsa kezmege çıqam. Üç-dört kilometlerini keçem. Adette, bu vaqıtta soqaqlarda adam az ve men etrafını memnüniyetnen tanışıp çıqam. Onıñ içün men çoq ve memnüniyetnen yürem. Er kün men yürgen soqaqlar maşnanen tolu. Onıñ içün men maşnadan çıqam, cayav ketem. Menimce, kezintüv yahşı meşğuliyettir, em de sağlıq içün pek faydalı. Bazı tarihçileriniñ fikrine köre, Ukrainanı qadimiy vaqıtlarda meskün etken halqlarınıñ ve İndiya medeniyetiniñ arasında küçlü bir bağ bar. Meselâ, qadimiy sanskrit tili ukrain tiline pek oşay. Baqıñız ki, biz ukrain tilinde dveri aytamız, sanskrit tilinde ise duar olacaq. Dva raqımı, dua kibi eşitile. Öyle oşağan davuşınen ve manasınen çoq söz bar. Bundan da ğayrı oşav içtimaiy uquqlarda da bar. Siziñ köyleriñizde bitayçıqlar yolğa su tökeler, ya da yolcunıñ artında yolu iyi olsun dep, tabannı yuvalar. Tavanğa ise yaman ruhlardan soğan, sarımsaqınıñ desteklerini asalar. Öyle indiy köyleride de eteler. Lâkin bizim halqlarımız arasında farqı da bar. Olar soñki 2000 yıl devamında peyda olğanlar. Meselâ, İndiyada ellerinen aşamağa adiy ameliyattır. Bundan da ğayrı, biz atalarımıznıñ adetlerini bile yaşaymız. Meselâ, biz başqa yaşayışlarına inanamız. Ve ciddiliknen men seni sanki diger dünyada bile edim, dep ayta bilemiz. Beli ikmetli sözü bar, Kerçek Tañrıdır ve O güzeldir. Men bu sözlerini aytqanda, men qadimiy indiy felsefecileriniñ sözlerini hatırlayım. Bunen beraber, felsefe aqqında aytqanını qayd etem. Beli ikmetli sözü bar. Kerçek Tañrıdır ve O güzeldir. Men bu sözlerini aytqanda, men qadimiy indiy felsefecileriniñ sözlerini hatırlayım. Bunen beraber, felsefeli aqqında aytqanını qayd etmege isteyim. İç bir din talimatnı qabul etmeyim. Siz bu dünyada başqa bir dünya olğanını añlağanda, ayatta doğru yolunı tapasız. Men indiy felsefege terenen inanam. İç bir din talimatnı qabul etmeyim. Siz bu dünyada başqa bir dünya olğanını añlağanda, ayatta doğru yolunı tapasız. Men indi felsefege teren inanam ve bu işanç maña çoq küç bere. Onıñ manası, yaşayışnıñ esas kerçegi, tek bizim dünyamız degil de, daa başqa dünya bar. Meselâ, indi felsefede bizim ayatımız ekene olmağanını bir qaç ikmetli söz bar. Biz evelde yaşay edik ve kelecek ömür içün keneden doğacamız. Onıñ içün ömürine de doğru yaşamağa kerek. Dünyanıñ esas meselesi, dinniñ etmegeninden peyda ola ve terrorizm, merametsizlik, etrafınen yoq etilüvinde ifadelerine, ya o endi on beş yıl soñra dünya içün resmiynen havflı olacaq. Episi bu ruhiy ayattan etmegeninden ola. Men zemaneviy dünyada 21-nci asırda haritada adamınıñ ayatı manasız olğan yerleri olğanından şaşıp qalam. Adamlar bir-birini sebepsiz öldüreler. Ne içün öyle ola, añlamayım. Bunıñ tek bir añlatma bar, adamlar imanını coydular. Egenri biz 5000 yıl devamında yol aqqında aytsaq, İndiyada dünyağa köstere bilgen şey bar. Unvin tertibattan başlap biz bir, eki, on, 1000 yazamız. Bu tertibatnı indiyler diger halqlardan daa evel bilgen ediler. Eynşteyn ayta edi, Biz İndiyağa borcumız, o bizni saymağa ögretken. İndiya uzun yolunı keçken, lâkin biz da çoq şeyni yapmağa kerekmiz. That India has come a long way, but we still have to go a long way. Biz restoranğa siyrek baramız. Men çoqça evde aşamağa sevem, amma restoranğa kelüv er vaqıt hoşnuttır. Ayrıca ev saibesi içün. Onıñ içün aqşamda evden çıquvı faydalı ola. In India we don't wait for İndiyada biz şeñlenmek içün bayramnı çoq beklemeymiz. Quvanç içün er bir sebep kerek olur. Çünki ayat quvançlı künlerniñ nevbetleşüv olmağa kerek. İndiyada bunı unutmamaq içün çoq bayramnı qabul etkenler. Asılında, biz ayatnı qayd etemiz ve ukrainlerde de bunı yapmaq içün çoq sebep bar. Customs are meant to be celebrated when the Bizim adetlerimizde aileni birleştirgen vaqialar bar. Çünki bizim bayramlarımıznı bütün soy-sopnen qayd etmege kerek. O demek, bütün ömür devamında biz soy-soplarnen bağnı tutamız. You know, the first thing very important is that in in our mind Küçlü evlenmeniñ sırı, adamnı bütün qusurnen qabul etmege kerek. Kimse mükemmel degil. Siz qavğa etseñiz bile, ep bir bu adamnen ebediylikke qadar olğanıñıznı aqılıñızda tutmağa kereksiñiz. Siz balalarnen ayrılmaysıñız da, mında da, aqay-apay bir millet. Elbette, İndiyada da ayrılıqlar bar, amma tek alıñ ağır olsa. Menim fikirime köre, balalarnı merametli olmağa mahsus ögretmege kerekmey. Bu mesele bütün dünyada bar. Ana-baba olarnıñ fikirine doğru olğan şeylerni balağa aşlanmağa tırışalar. Tek yahşı örnek olmağa kerek. Meselâ, yalan aytmağa. Yaman olğanını ögretseñiz, soñra ise bala ögünde yalan aytsañız, bala bir şeyni ögrenmez. Böyleliknen, menim aqayım bizim oğullarımızğa yahşı örnek olmağa tırışa. Olardan, olar intizamnı, öz medeniyetten ğururnı, indi ve onen beraber dünya vatandaşı olmağa ögrendiler. Citizens of the world. Menimce, adam qıymetleriniñ müimligini körsetmege kerek. İndi içün o adiy şey, çünki bizim qadimiy felsefemizni daa balalıqtan aşlanamız. Lâkin ne olsa da, bala qorantada körgen şeylerini ögrene. Whatever happens in the family. In Sanskrit, our language, we have a sloka, Ayam nizah paro veti ganana laghu chet sam. Sanskritte, bizim tilimizde, bu menim, bu seniñ, öyle aqılsız adam tüşüne. Aqıllı adam içün bütün dünya bir ailedir. Men ananeviy indiyalı urbanı kiymege begenem. Bayramlarda ananeviy urbalarnı menim aqayım da kiye. Biz indiyalı yemeklerni aşamağa sevemiz. Bu şeyler bizni mında yaşağan indiylernen yaqınlaştırmay da, amma menim anda vatanımdaki halqımnen de. Whenever there is a festival, all Indian men also wear Indian clothes. They love to eat Indian food, we all love to eat Indian food. So there are certain things which bind us together, not only with each other, with other Indians here. Eger televizorda kriket maçını körsetseler, onı bütün indiyler baqacaq. Eger yañı Gollivud film çıqsa, er indiy adam onı baqar. Bayramlarnı da biz beraberlikte qayd etemiz. Ukrainler bizim bayramlarımız aqqında bilgende, olar da biznen qayd etmege isteyler. Bahtlı yaşayış içün tek para kerek olğanını tüşünmeyim. Daa çoq qıymetli şey bar. Meselâ, men mında aqayımnen yaşayım. Mende dünyanı körmege, güzel adamlarnı körmege, Ukraina ülkenen tanışmağa fırsatım bar.